Ahakoa pēhea, e kore e taea rātou te whakangāueue mai e wai ake rānei i tō rātou whakapono nui ki tō rātou tangata, arā, ki a Hone Harawira, māngai tōrangapū mō Te Tai Tokerau. I tōna rohe mātou i te rā nei e kōrero ana ki āna apataki, me te pātai atu he aha rā i pēnā rawa atu ai te nui o tā rātou tautoko ki a ia. 19 tau te pakeke o Henare Tautari, ā, ka pōti ia mō te wā tuatahi ā tērā tau. Kotahi anake te tangata hei tautoko māna, kāore he tangata i tua atu i a Hone Harawira. Engari tērā anō te whakaaro tae rawa atu ki ngā pōti ā tērā tau. Tēnā pea e kore rātou i kore tātou e kite i a ia i roto i te Pāti Māori ā ngā tau ki te heke mai. Koia taku tino āwangawanga. I whānau mai te Pāti Māori i te pire takutai moana o mua. Ko te pātai ināianei, mēnā rānei ka hinga te pāti i te pire takutai moana hou. If we want our people to come with us, they're not going to come with us if we're going to be wetewete. Nā reira, kei te pēhea te tautoko a te iwi kāinga o Te Tai Tokerau i tō rātou māngai? Oh, he's fabulous, fabulous for um, Māori, the Māori community and he basically represents a, a lot of what we think up here in Northland. He's doing what our people's been doing forever. Oh, he's honest, straight up follow, speaks his mind. Represents what we're for, we're here representing, so Māori on. Well, he's getting things done, eh? Yeah. He's standing up for the Māoris. Ki runga i ngā tiriti o Te Tai Tokerau he kaha rawa te tautoko mō Hone Harawira. Engari ko te pātai kei ngā ngutu, he pērā hoki te tautoko a tana pāti i a ia. Ki te kore, ka aha te Pāti Māori? How is your relationship with Hone Harawira at the moment? What are we ask, what are we asking the questions for? The relationship between the co-leaders and Hone Harawira? What's, what's the issue? I'm sorry, I don't even know what you're talking about. Ko Brian Pou tētehi o ngā mema tuatahi o te Pāti Māori i tōna tīmatanga. Kāore he tangata tua atu i a Hone Harawira hei whai. Nā mātou i tari atu, mā mātou anō tiki atu e whakahoki mai te kāinga, pēnā ka tūkinohia. He pērā hoki te wairua o ngā whakaaro o ngā kaipōti. Ray Hati, the man. Keep going. Yeah. Keep going. Kia kaha? Yeah, kia kaha. This your straight up follow, bro. Tumeke. Keep at it, um, you're on track and um, uh, try and get everything, get it happening. Nā reira te pātai ināianei, he aha kei tua o Te Awe Māpara mō Hone Harawira? Roihana Nuri, Te Karere.